Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel Mata Kapak. Oke guys, hari ini kita kembali masuk hutan untuk mensurvei kayu gaharu yang ada di hutan ini. Ini kita lihat di hutan ini masih alami, belum pernah ada orang yang mencari gaharu di sini. Oke, dukung terus channel Mata Kapak. Jangan lupa ketik tombol subscribe di bawah ini dan dukung terus untuk kelanjutan video kami. Mari kita ikuti langsung masuk ke hutan. Oke. Ada suara anak. Kita masuk tadi ada kedengaran suara anak rusa atau kijang, ada manggil-manggil ibunya guys. Yuk, siapa tahu kita ketemu. Yes. Kita lanjutkan cari lagi. Damar guys, damar, cek damar nih. Tuh guys, damar guys, kayak fosil damar nih. Damar karena kan ya. Mau ada ribuan, ratusan kalian ya. Nih bang, enggak entah. Zaman zaman Jepang. Buah cempedak guys.
tuh guys. Gitu guys. Anaknya enggak ada ketemu. Kok ada anak pasti ada induk. Banyak buah sempedak ya. Ada anak ini. Nih. Ada induk sekitar sini. Spill. Kulitnya kan. Anaknya nih. Tunggal. Pasti ada induk. Pasti ada induk. Anaknya guys. Dapat lagi guys, satu guys. Anaknya. Mana induk bro? Sudah tua dah. Itu yang besar nih guys. Lihat tandanya guys. Tuh, tinggi sekali guys. Baru rimba. Udah harum rimba nih guys. Kecil tapi Nah. tinggi. Nih tandanya. Kita sepil tandanya Induk. indah nih guys. Mata kapak. Mata kapak guys. Perjuangan hidup masuk ke hutan, keluar hutan. Iwan Pales nak tinggal tuh. Alas ini tak gendong terus. Bismillah. Rimba punya guys. Rimba punya guys. Kalau rimba tuh biar kecil. Kalau udah mau ngasih super lah kau. Bismillahirrahmanirrahim. Garum guys. Garum. Belum guys. Masih kecil. Tapi kulitnya udah lumayan tua guys. Kita tinggalkan.
cari yang lain lagi. Bukan guys. Itu guys, lubang penyerat guys. Ini kita dapat anggur hutan guys, yang mau request kita bawakan. Dia tapi datang kok. Lubang guys, basah guys. Oh, sungai juga tuh cabang lah. Ada air kan? Udah sebutin. Ini putih apa? Jangan sanok kuning. Mau kali. Dia kan? Lihat daunnya. Dia aneh, lihat deh. Ada kelihatan. Kecil daunnya wah. Hah? Kecil modelnya. Pucuk nggak daunnya? Sungai guys. Oh. Sungai kering. Sungai kering guys. Wah, bekas itu kuna. Bukan. Gagal kita ini guys. Mana anaknya dia? Belum ketemu. Hutan ini masih luas. Oke guys, perburuan kita kali ini belum membuahkan hasil guys. Yang ada tadi cuman kecil-kecil kenaknya. Kita mau survei lagi nanti kita lanjutkan video ini. Terima kasih sudah mengikuti channel ini, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.